mo mesaz se, mo pa mars par seki mo santi. Donk, mo pa mars par seki mo santi. Ki savedir sa? Ki ou pe rod dir par la, ok? Donk, santi, se enn lemosion, bien sir, e seki nou resanti. E resanti, ki kiksoz ki nou resanti? E mo get enn ti kout, ena plizier bann kiksoz ki nou santi, mo parl enn tipe vit akoz letan, ok? Donk, ki bann kiksoz ki nou santi, sirtou imennman, ok? Tou bann imin ki la, eski ena bann imin ki la zordi? Amen. Tou imin la? Amen. Donk, tou nou, mwa osi mo imin parey kouma zot, pa gagn traka. Ok? Donk, ki bann kiksoz ki nou santi? Nou lemosion, parfwa nou santi nou tris, pa vre? Si enn kikenn vini donn nou 1 milion, ki nou fer? Nou dan lazwa. Zot trouve kouma emosion li sanze? Kelkefwa nou tris, kan nou tann enn nouvel ki tris, nou tris, me osi nou ena sa lemosion de zwa, kot vreman nou santi nou lazwa. Ena moman nou santi lakoler. Eski zot inn deza santi lakoler? Amen. Pa tro ezite pou zot dir amen la. Ena moman nou santi, eski zot okouran ki nou dan zenn la? Eski ena moman ki ou pa anvi zene? Se vre, ena moman ou pa anvi zene. Si ou kone Top Bishop pe met sa zenn la, anfin, enn ti sekre ant mwa avek zot, hein? Etan li pe dir mwa nou bizin zene pandan 21 zour, mo pe dir li, an novam nou pa zene la. Donk, parski fer nou san, ena moman nou santi, nou tou nou dir nou santi. Ok? Donk, nou bizin pa mars par seki nou santi. E ena moman, telman ki vreman nou pe pas dan bann difikilte, ki nou santi nou anvi kit sa misie ki nou'nn extra kontan, ki nou'nn lager, ki vreman nou'nn lager, e se, nou'nn lager pou tou, pou ki nou kapav gagn li. E nou santi ki nou anvi kit li. Nou anvi inpe res tousel. Ena moman done, nou'nn lager pou sa madam la. Nou santi ki nou anvi kit li. Nou anvi inpe res tousel. Ouswa anvi esey enn lot. Ok? Ouswa ki vreman nou anvi pa al travay, ou kone lematin, pa evidan kan ou ena pou leve e ou ena boukou travay. Zot pe sezi mwa? Nou anvi dir, kifer bizin ale zordi la? E mem lekol, bann zenn, kan ti ena lekol, ena moman done nou pa anvi al lekol. Tou sa nou santi pa bizin al lekol zordi. Kan lexame pe vini, nou santi pa bizin al konpoz sa lexame la. Nou santi, nou tou nou dir nou santi. E zot inn remarke ki ena boukou bann kiksoz ki nou santi, ki li pa bon dan nou lavi. Eski zot inn remark sa? Parski li bon ki vreman nou konpran ki tou sa bann kiksoz la, se bann kiksoz de laser. Ok? E la, kouma vreman, kifer nou bizin pa mars par seki nou santi? Zot kone, si nou mars par seki nou santi, li kapav kre nou boukou de problem. Ok, mo rakont zot enn ti lexanp pou momem. Mo krwar tou bann madam ki la, ki'nn deza marye, zot inn deza ansint pou zot bann, pou zanfan, pou premie bebe, pou premie zanfan. E la, ou kontan, ou premie mwa, deziem mwa, trwaziem mwa, kan ou ariv lor ou neviem mwa, e parski ou pa okouran, ena boukou bann madam ki fer fas avek sela, e kan ou ariv lor ou neviem mwa, parski zame ou pa'nn fer sa lexperyans la, pou ou se la premie fwa, e kan ou ariv sa neviem mwa la, kan ou pe gagn sa douler la, parski ou pa kone ki douler sa, e ou pe panse ki vreman, ou pe santi ki zordi zanfan la pou ne la. Ou pak tou zafer dan ou sak, ou rode, ou dir, "Bolom non, zordi mo pou gagn bebe la, la." Parski douler la pe vini. E se tan ou ale, ou al lopital, e tan bann la konsilte ou, lerla al dir, "Non, se enn fos alert." Savedir nou'nn mal santi. Zot pe sezi mwa? Donk, ena moman ki vreman nou santi pa bon ditou. Savedir nou pa'nn gagn signal ki bizin. Ok? Donk, kouma vreman nou pou fer pou ki vreman nou kapav mars, nou kapav mars pa seki nou pe santi. Nou ouver nou Labib dan Galat 5, le verse 17. Li dir, "Car la chair a des désirs." Ale, nou tou ansam nou lir li. Li dir, "Car la chair a des désirs contraires à ceux de." Nou redir, "Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et l'esprit en a de contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez." Eski zot trouv sa la? Li dir kan laser, laser, nou tou ki la, nou ena laser, nespa? Ok? Zot trouv sa? Se pou sa ki vreman nou gagn sa zafer ki apel santi la. E nou santi, parfwa nou santi nou pa anvi vinn legliz. Ou'nn deza santi sa? Enn matin, nou santi nou anvi kit legliz. Ou'nn deza gagn sa osi? Nou santi nou anvi, enn gran dimans matin, nou anvi al lor laplaz. Nou santi, get la kouma legliz Bagatelle pe ouver la. Nou santi nou anvi al fer enn vizit dan Bagatelle. Nou santi, nou tou nou dir nou santi. Mo santi. Donk, santi bann bon zafer, hein? Donc, car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit, et l'esprit en a de contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. E toultan laser, li an ger avek lespri. Toultan laser. Parski ki fer? Lediab, li enn manter. Nou tou nou dir, lediab enn manter. Labib dir nou, lediab inn vini pou tie, pou derobe e pou detrir. E se ki so stratezi. Kan vreman li fer nou santi bann kiksoz negatif, ou kone, nou imin, kan nou santi kelke soz, e kelkefwa li fatig nou. Mo pran enn sinp exanp. Dizon, ena enn bagar ki pe arive dan lakaz, ok, ant lom e lafam. E la, etan ou santi koumsi etan ou partner pe dir ou bann mo ki pa bizin, e ou osi ou pe donn li an retour. Mo kone bann ser isi pa donn an retour. Donk, mo pe koz pou bann lezot dimoun ki abitie donn an retour, ok? E kot la, vreman, ou santi lakoler, ou santi lakoler. Me eski, kan ou dan sa moman la, ou santi ou anvi kontan li la? Eski ou santi ou anvi may li, dir li, "Oui, je t'aime"? Ou pa santi sa la? Eski zot pe konpran mwa? Nou pa santi sa. La ou anvi dir li bien ki ete la. Se vre. Zot pe sezi mwa ki mo pe dir zot? Donk, ki arive sa, se ki vreman nou santi, nou lemosion, nou ankoler, nou nepli anvi reste, nou anvi kite, nou anvi abandone. Parski sa, se kwa sa? Se lezev de la chair. Parski se seki laser li rod fer. Laser, li fer nou, li rod fer plezir a bann kiksoz dan sa lemond la. Sa se laser. Me Labib dir nou ki vreman nou bizin et dirize par Lespri de Die. E kouma vreman nou sirmont sa laser la? Tre inportan. Parski nou tou nou pas par la, vous autres. Mintnan, kouma nou pou sirmont sa? Pa fasil sa. Ou kone, ou pe azir avek lamour avek enn dimoun, li toultan li pe koz ou koze mem li. Pe sezi mwa, ou pe azir, ou pe dir li, "Oui, je t'aime" mem. Ou pa pe kas latet avek seki pe ariv li dan so lakaz. Li, li pe kas latet avek seki pe ariv ou dan ou lakaz. E ou dir li, "Wi, mo kontan to mem mwa." Me li pa osi fasil pou fer sela. Eski zot dakor avek mwa? Parski pa bliye ki nou ena enn laser, nou ena enn lemosion. Kelkefwa nou kapav, zot kone, parski get mwa, mo ti pe rakont zot. Nou pe dir, mo pe panse, mwa, mo pe santi, mo dir, "Non, la mo pou gagn mo bebe, zordi mem pou gagn li." Me se ti enn fos alert. Parfwa nou kapav pe panse, e li pe get mwa lizie traver. Me li pa pe get ou lizie traver. Pe sezi mwa, kas so lizie koumsa. Zot pe sezi mwa ki mo pe dir? Li parski li pe santi. Tousala se bann travay di diab pou tir nou dan lavolonte de Die, dan leplan de Die. Zot kone, si nou imazinn nou, ok? Bondie apel nou enn plas. Nou santi pou vinn la. Apre nou resanti, non, Bondie pa pe apel nou isi. Se lemosion. Lemosion, nou tou nou dir lemosion. Donk, mintnan, kouma vreman nou kapav aret santi dan laser, me nou santi dan lespri? Kouma nou fer sa? Pou nou sort dan sa plas de ser la, pou nou al dan sa plas de lespri la. Kouma nou fer sa? Nou fer li par laparol. Amen. Se laparol de Die ki pou ed nou. Zot kone, toultan mo dir sa, parfwa nou kapav gagn bann kikenn ki pe konsey nou, me zot pe mal konsey nou. Ou pe panse, ou pe dir li, ou pe panse ki dimoun la pe extra kontan ou, pe ed ou. Me de lot kote, li koumadir ena enn trou la. Li pe zis koste ou, koste ou, kot sa trou la, ziska li zet ou ladan. Pe sezi mwa? Donk, se pou sa ki vreman nou bizin bien kone e nou bizin konn laparol de Die. Labib dir nou ki nou bizin medit laparol de Die zour e nwi. Amen. E se laparol de Die. Zot kone, ninport ki sitiasion ki nou kapav pe fer fas dan sa lavi la, ninport, petet nou pe pas dan finans, avek nou zanfan, avek nou fami, avek ninport ki, me se zis laparol de Die ki pou kapav tir nou dan tou sa bann sitiasion la. E san Bondie, nou pa pou kapav sorti ladan. E les mo dir zot, li pa osi fasil. Kouma mo ti pe pran sa lexanp la, legliz pe dir zene, e pou nou, nou zene, e ena bann, imazinn zot, sirtou sa bann peryod la, tou zanfan dan lakaz, e enn moman enn tipe fet fet, ok, parski tou zanfan lamem, ou anvi manz sa bann bon manze la. Ou santi ou anvi manz, kan bann la pe, ena pe fer briani poul, lot la pe fer briani legim. Ou mem ou pa pe kone, parfwa ou pe vinn ant. Ou santi ou anvi gout sa poul la. Parski laser la pe kriye. Me nou, nou bizin pa mars par seki nou santi. Nou bizin et dirize par Lesintespri. E se sa ki pou donn nou laviktwar dan nou lavi. Amen. E san ki vreman nou dirize par Lesintespri, nou pa pou kapav al nilpar. E li pa konplike. Nou tou nou dir li pa konplike. Li pa difisil. Ok? Nou ouver nou Labib dan Matie 36, le verse 39. Ok, nou al dan Matie 7, le verse 26, 27, akoz letan. Ok. 7, 26, 27. Ok. Li dir, "Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne les met", ale ansam, ki li dir, "et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé." Ekout sa bien la. Si nou pa met laparol de Die an pratik, zot kone kan vreman nou fer koler. Zot kone nou fer koler. Eski zot kone ki vreman nou sipoze pa fer koler? Me selman koler la vini. Eski zot dakor avek mwa? Me nou pa sipoze fer koler. Me Labib ki dir, nou bizin vinn lor laparol de Die. Segner, ni par lafors, ni par lapwisans, me par Lesintespri, Lesintespri to pou ed mwa e mo pou aret fer koler dan mo lakaz. Pe sezi mwa? E kan vreman nou tenir nou lor bann verse biblik, savedir nou pe met laparol de Die an pratik. Zot kone li pa kapav toultan, tou dimoun gagn rezonnman. Zot dakor avek mwa? Tou dimoun ena rezonnman. Me selman nou pa kapav pe kontigne mem pe rezone, mem pe ale mem. Be ou pa debout inpe lor laparol ou? Pe sezi mwa, parfwa li pa evidan, li pa fasil, me nou bizin fer li. Parski Labib dir nou ki nou bizin met laparol de Die an pratik. Tou seki Bondie inn dir nou dan so parol, li sipoze an pratik dan nou lavi. Amen. Li dir, "Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé." Nou tou nou dir insensé. "Qui a bâti sa maison sur le." Eski zot le batir zot lamezon lor lesab? Samem ki vreman zot trouve ena bann kretien fer boukou de sikse, me ena ki pa fer sikse. Li kapav kretien, li. Ou kone, ena dir mwa, mo 40 an kretien, mwa. Ena mem 50 an kretien. Me kan ou trouv li, pena okenn sikse dan so lavi. Me se pa zis ki nou 40 an, 50 an ou 20 an kretien, me se ki vreman nou bizin met laparol de Die an pratik dan nou lavi. Se sa ki pou fer ladiferans dan nou lavi. Amen. Nou kontigne. Le verset 27. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont battu cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. Le verset 28. Après que Jésus eut achevé ses discours, la foule fut frappée de sa doctrine. Amen. E nou trouve ki vreman enn kikenn ki batir sur le sable. Kan lapli li vini, ki pou arive? Kan divan soufle, li kase. Mem enn zanfan kapav kas enn lakaz ki batir lor lesab. Zot inn deza lamer, mem zot ti lanfans, mo panse tou bann personn ki la, ou kapav aze, mo krwar ki enn zour ou'nn deza lamer, ou'nn esey fer enn chateau de sable. Petet li pa enn chateau as such, me kelkepar, ou'nn esey konstrir kelke soz. Ouswa letan ou'nn ale, ou'nn ekrir nom ou misie ki ou ti kontan, ou kopin ki ou ti kontan, ou ti ekrir so nom sur le sable. Pa vre? Se vre, zot pe rapel la, sa bann moman la. Ok? Donk, si zot pa'nn resi marye avek mem misie, sa va, pa repanse ankor, ok? Ale, right. Donk, nou kontigne. Me ki mo pe rod dir zot, ki vreman li tre inportan ki nou konpran ki nou bizin batir nou pa lor lesab, me nou bizin batir nou lor lerok. Parski kan nou batir lor lerok, lapli pou tonbe, divan pou soufle, nanye pa pou kapav kas sa lakaz la. Amen. Donk, kan nou batir sur le roc, kouma nou batir sur le roc? Se avek laparol de Die. Nou bizin, kouma vreman nou pou kapav sirmont tou sa lemosion ki nou ena la? Kouma nou pou kapav sirmont tou sa bann lemosion ki nou ena, ki nou abitie santi la alinteryer de nou? Pa evidan, li pa fasil. Se kan vreman nou batir nou sur le roc. Kan vreman nou ena laparol de Die, nou dir pa fer nanye, ok? Mo ankoler dan sa moman la. Mo santi de lakoler. Mo santi d'amertume. Mo santi douler. Me mo debout lor laparol de Die. E o nom de Zezi, mo plis ke vinker. Laparol de Die dir mwa mo pou sorti plis ke vinker. Lediab li enn manter e mo pou reysi o nom de Zezi. E par lagras de Die, nou pou sorti dan sa sitiasion la. Amen. E zot kone, mo rakont zot enn temwagnaz. E kan vreman nou ti marye, mwa avek Bishop, pandan nou premie ane de maryaz, sete pa fasil ditou pou nou. Nou ti koumadir, zot kone sat avek lisien? Ok? Nou ti koumadir sat avek lisien. Toultan nou pe lager. E la, enn moman done, telman nou pe pas par sa bann sitiasion la, mo'nn ariv enn moman, mo dir, e mo'nn plin, Esther. Mo krwar zot tou ki la inn pas par bann sitiasion. Mo dir, e mo, kan mo'nn plin, mo dir, mo fatige. Enn zour, enn sinp zafer. Pa konplike, pa nanye, sinp zafer. Mo'nn mal poz enn kiksoz enn plas. E sa finn kre koumsi enn tanpet. Mo dir, e, la pa pou kapav koumsa mem la. Mo dir, sa sifi, sa. Mo dir, paster fer dan legliz, paster pa vinn fer dan lakaz. Donk, mo dir, la ki pou fer la? E mo ankoler dan momem, mo pe gagn koler, mo pe gagn degou, mo pe gagn tou. Mo dir, non. Zordi, mo kit tou, mo ale. Se vre, mo'nn koumans pran valiz. Pa pe gagn per, mo'nn dir, mo pou ale, Esther bizin ale. Mo'nn dir li, mo pe ale zordi. E la, mo'nn koumans ouver larmwar, koumans tir bann zafer, mo dir, ale, ok, mo pou ale. E si mo pe dir, be mo pa'nn dir sa, koumadir vre, vre pou mo ale. Be kot mo pou ale? Mo dir, kot mo pou ale? E se dan koler tou, mo dir, non, bizin drese zordi la. Zordi li bizin kone ki vreman, gete ki pou fer, bizin vinn rod mwa la. E la, sa enn kout la, mo pe fer tou, kan ou ena sa koler la dan ou, kone ki mo pe dir la? Kan ou anvi mem la, ou dir, non, zordi pou drese mem la. Zot kone ki mo pe dir la? Donk, mo fini fer tou sa la. E apre, mo pe ramase, mo pe met linz, mo pe ramase, mo pe remet dan larmwar, mo pe reramase. E la, mo dir non, mo dir non, pran sa desizion la. Ok, bien bon. Nou ale, mo ale aster. Trankil, mo pe ale, mo pe desann. Letan mo pe desann leskalie, mo desann leskalie, mo pe ale, mo pe marse, mo sorti dan lakour tou. Mo pe ale, mo pe ale. Letan mo pe ale, mo pe koz ar mwa mem, mo dir, Zezi, tou seki mo'nn fer pou twa la, to'nn bliye mwa, hein. To pa pe pans mwa ditou. Letan mo pe marse, Lesintespri li koz dan mwa. Li dir mwa koumsa, retourne. Ekout sa bien la. Laser pe dir kite ale. Lespri dir retourne. Mo dir, Segner, be tou sa ki mo pe fer la, to pa pe trouve, Segner, to pe pran so par mem. Pran mo par osi, enn tigit. E la, letan mo kontign ale, Lesintespri koz ar mwa, dir mwa retourne. E sa, mo santi sa parol la ki koz avek mwa dan mo leker. Dir mwa, eski to kontan mwa? Mo dir, wi, Zezi, mo kontan twa. E mo retourne, mo'nn ale, e par lagras de Die, mo ankor dan mo lakaz avek mem misie, nou'nn selebre nou 18em aniverser ansam. Lemosion, santi, kapav fer nou detrir nou lakaz. Me kan nou vinn lor laparol de Die, li batir nou lakaz. Donk, se pa, me okontrer, sa moman la, mo ti kapav dir, eh bien, mem mo dres li zordi la. Pa mo ti pou dres li, mwa, mo ti pou dres mo mem. Parski kot mo pou ale? Mo ti deza ena enn lakaz, kot pou al reste? Mo mama, kan mo'nn marye, dir mwa, fini la, to pe marye enn sel ale la. Zot pe sezi mwa? Kot pou ale? Zot trouv sa? Donk, seki nou santi, tou seki nou santi, nou pa kapav mars seki nou pe santi la. Nou bizin et dirize par Lesintespri. Amen. Zot kone, ena moman done, ou anvi res lakaz, ou pa anvi vinn legliz. Ena moman done, nou fatige. Me selman mo parl seki mo pe santi. Ena moman done, ou kone parfwa latitid bann dimoun. Pa tou dimoun ki zanti, ki ena enn bo sourir. Ena bann dimoun pa fasil. Amen. Ou anvi, koumadir, fer zot konpran bien mem. Me selman nou bizin still ena lamour. Parski se sa ki e laparol de Die. E nou bizin debout lor laparol de Die, ninport ki sitiasion ki nou fer fas dan nou lavi. Nou dir non kestion a laser. E o non de Zezi, mwa mo krwar de tou mo leker, si mwa mo'nn resi fer li, mo krwar zot osi zot kapav, amen. E o non de Zezi, mwa mo krwar ki vreman nou kapav reziste laser, me nou mars par Lesintespri. E kan nou mars par Lespri de Die, e Bondie pou donn nou viktwar dan nou lavi. Pa pou ena okenn demon ki pou kapav tous nou. Amen. Imazinn zot, sa moman la, mo ti kapav resanti, se vre ki mo ale. Apre ki mo dir, diab inn vinn atak mwa. Mo mem mo ti antor. Pa diab inn vinn atak mwa. Zot pe sezi mwa, pou tou zafer nek zot dir diab, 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 vous êtes. Tou zafer. Non! Parski se a mwa ki mo bizin pran mo desizion. Amen. Nou bizin pran bann bon desizion dan nou lavi. Pou ki vreman nou pa viv selon laser, me nou viv selon Lespri de Die. Amen. Nou ouver nou Labib dan 1 Jean 2, le verset 15 à 17. N'aimez point le monde. Nou tou ansam nou dir, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père. Zot pe ezite pou lir li, laparol sa. Ale, les nou met nou debout, nou lir li ansam, ki li dir? Eski nou kapav soutir, toler nou laser? Ce sont des choses de la terre qui appartient à le monde. Amen. Li dir, n'aimez point le monde, pa kontan lemond. Amen. Pa kontan kiksoz ki nou santi, pa kontan nou laser. Kan sa bann kiksoz la ki arive, sa bann kiksoz la, se bann kiksoz ki dan lemond. Amen. Li dir, l'amour du Père n'est point en lui. Eski ou le ki vreman lamour du Père li an ou se matin? Konbien dan zot ou le lamour du Père li an li? Si nou le ki vreman lamour du Père li an nou, nou bizin viv selon Lespri. Nou bizin mars selon laparol de Die. Nou bizin pa mars par seki nou pe santi. Amen. Nou kontan, nou pa kontan, nou ankoler, nou pa ankoler, nou anvi, nou pa anvi, me nou, nou bizin obeir a laparol de Die. Amen. Parski kan nou batir sur le roc, nou lamezon, li pa pou detrir. Nou lamezon, li pou reste. Kan nou batir lor le roc, lediab kapav fer seki li anvi. Li kapav soufle divan la komie for ki li le. Me nou lamezon, li pou reste. E nou pou touzour dan viktwar. Amen. Nou pou touzour dan viktwar se matin. Nou dir enn kikenn, pa mars par seki to pe santi.